Que le livre de cette loi soit toujours sur tes lèvres. Ah, sur tes lèvres. Médite-le jour et nuit. Est-ce que vous voyez ce que Dieu veut? J'ai parlé tout à l'heure des lèvres. Sur tes lèvres. You say on your lips. C'est ton langage. That means your language. Doit être fonction de la parole de Dieu. Should be according to the word of God. Vous ne pouvez pas avoir du succès. You can't success. Si votre langage n'obéit pas à la parole de Dieu. If your language doesn't obey to the word of God. Devant une situation. In front of situation. Tu dis, je suis mort. Oh, you say fini. I'm dead. It's okay for me. It's over. Mais il dit. But he said, que cette loi soit sur tes lèvres. May that law shall be on your lips. Devant une situation. In front of circumstance. Tu proclames la parole de just Dieu. Proclaim the word of God. Tu as dit, mon Dieu dit, ne crains pas. You said, my God said, don't fear, I'm with you. Tu as dit, mon Dieu pourvoira à tous vos besoins you said, my God selon sa gloire et sa richesse en Jésus-Christ. All your needs according to his glory in Jesus Christ. Alors que ton grenier est vide. While you don't have anything to eat. Alors que tu ne sais pas comment nourrir tes enfants. When you don't know how to feed your mais children. Tu proclames. But you proclaim. Dieu a dit. God said. Dieu a dit. God said. Qu'il est mon berger. He is my shepherd. Et je ne manquerai de rien. And I shall not want. Mais le diable fuit. But the devil run away. Il dit, mais c'est quelle femme ça? He said, what kind of woman is that? C'est quel homme ça? What man is that? Et tu proclames et tu danses. And you proclaim and dance. Vous savez, j'ai rencontré une femme. You know, I met a woman. Et quand j'étais hospitalisé when après I was un accident à Washington. In a hospital after an accident. Une femme pentecôtiste. Pentecostique, ladies. Quand elle est venue dans la chambre. When she entered the room. Elle a dit, oh God bless you, et puis donc. She said, oh que Dieu te bénisse, and she danced. Donc. So. Après le miracle que Dieu a fait parce que les médecins étaient étonnés, tous ces. After the miracle that God did, because. Toutes les radios, tous ces, tous les cordes se sont remis. I've been hit. Alors. So. Elle dit, oh, elle sautait comme dans l'angle. She was jumping. Hallelujah, hallelujah. She was in joy and jumping. Cette femme-là. That lady. Je sais qu'elle est ivre de la parole de Dieu. I know that she's drunk of the word of God. La joie des protestants, c'est la parole de Dieu. The joy of protesting people is the word of God. Et ils ont une mentalité. And they have such mind. Ils ont une mentalité. Nous, on est beaucoup tristes, nous les catholiques. Are we Catholic or Pentecostist? Enfin, je sais qu'on est très sérieux avec I Dieu. Know that we are so serious with God. Peut-être que c'est notre visage qui est très sérieux. Maybe my face is serious. Mais on ne sourit pas assez, hein. But we don't smile a lot. Mais non, on ne sourit pas assez. We don't smile. Bon, c'est vrai que eux, ils exagèrent un peu, quoi. It's true that they are too parce much. Que nous avons des voisins ici. J'espère qu'ils m'écoutent pas. We have never. I hope they don't listen to me. Ils commencent leur prière à 5h40. They start their prayer at 5 a.m. Nous même les charismatiques, on dit, hey! Even charismatic people, we are amazed about ne it. Ne dérangez pas le quartier. Don't disturb the area. À l'étage. At the je ne sais pas combien ils sont. I don't know how many. Et peut-être are. Que ce soir ils m'entendent. Maybe this evening. Mais j'ai dit, vous nous dérangez un peu, frère. I said you disturb me. Et quand on vient à l'office 6h du matin. When we come to the alors qu'on est concentré parce qu'on est sérieux nous les catholiques. Because we Catholic we are serious. Rombo bobo bobo gumba barbara shobo bobo bobo churubala. Mais je crois qu'ils s'attachent quand même à la parole de Dieu. I think they attach themselves to the word of God. Nous attachons au sacrement. We attach ourselves to the sacrament. Mais ils s'attachent beaucoup plus à la parole de Dieu que nous. They are really attached to the word of God than et us. Et c'est pourquoi le Concile Vatican II. That's why Vatican II said. A demandé aux chrétiens catholiques. Ask the Christian Catholic. De s'attacher aussi à la parole de Dieu. To be attached to the word of God. Mais le jour où nous serons attachés à la parole de Dieu. The day that we are going to be attached to the word of God. Et au sacrement. To the sacrament. Nous serons les premiers des chrétiens. We'll be the top of Christians. Nous serons toujours joyeux. We'll be always in joy. Vous savez, dans n'importe quelle situation, you know, in any kind of situation, quand vous connaissez la parole de Dieu, when you know the word of God, le Saint-Esprit Holy Spirit vient vous inspirer. Come to inspire you. Et quand vous connaissez la parole de Dieu, and when you know the word of God, l'esprit de la prophétie, the spirit of prophecy est plus simple en vous. Is more simple in you. Puisque vous avez mangé la parole de because Dieu. Because you ate the word of God. Dieu a dit à Jérémie. God told to Jeremiah. Mange la parole de eat Dieu. Eat the word of God. Oui, c'est vrai qu'elle est, elle est comme du miel. It's like honey. Mais avec un goût. With a taste. Amer.
bitter. C'est la conversion. This is the conversion. La conversion est amère. The conversion is very bitter. La conversion n'est pas sucrée. The conversion is not sweet. C'est-à-dire quand vous mangez la parole de Dieu. I mean when you eat the word of God. Il y a une œuvre de conversion qui va se faire en vous. There is a work of conversion which make you. Renoncement à beaucoup de choses. To deny to many things. Nous allons faire comme Josué. We are going to do like Joshua. Nous avons vu le succès de Josué. We saw the success of Joshua. C'était parce qu'il méditait la parole. It was because he was meditating the word of God. Sa bouche était remplie de la parole de Dieu. His mouth was full of the word of God. Et quand un verset vous touche, when a verse touch you, quand vous lisez la parole de Dieu, when you read the word of God, écrivez ce verset. Write it. Sans déchirer votre Bible. Without tear your Bible. Écrivez ce verset. Write that verse. Possédez ce verset. Possess that verse. Apprenez ce verset par cœur. Learn that verse by heart. Louez Dieu avec ce verset. Praise God with that verse. Parce que Dieu vient de vous toucher. Because God just touched you. Ce verset. That verse. Devient comme si vous dressez un autel pour le Seigneur. Become like as if you make an altar for God. C'est très important. This is very important. Quelque part dans votre oratoire. Someone in the place where you pray. Vous devez avoir des versets d'alliance. You must have alliance verses. Des versets qui vous mettent en mouvement. Verses that motivate you. Et quand vous êtes un peu découragé, when you are a bit discouraged, vous venez lire ce verset. You come and read that verse. Et vous faites comme cette pentecôtiste à Washington. Like that hallelujah! And you jump and sing hallelujah. Vous criez. You shout. Et le moral revient. And you have. Parce que si vous n'avez pas le moral, if you don't have the moral, le diable va vous avoir. The devil will have you. La seule chose qu'il n'aime pas, the only thing that he doesn't like, c'est l'adoration et la joie des chrétiens. Is the worshiping and the joy of Christians. Le diable s'en fout, tu viens à l'église, il s'en fout. C'est the pas devil doesn't care if you don't, if you come at church. Mais la conversion, l'adoration et la joie. But the conversion and praise and joy. Je nous invite. I invite you. Si nous voulons réussir dans tout. If you want to success in any step. Dans tous nos entreprises, dans in tout ce qu'on peut entreprendre. All our enterprises, anything that we have started to do. Prenons la parole de Dieu. Let's take the word of God. On doit avoir dans ton sanctuaire. We must have in your sanctuary. De la même façon dont tu as des chapelets rouges, verts. The same way you have all kind of chaplets. Des images de Jésus crucifié. Picture of Jesus crucified. Du Sacré-Cœur. Sacred heart. C'est une très bonne chose. This is very good things. Tu dois avoir des versets collés. You must have verse stick. Appelle ça mes versets d'alliance. Call them my alliance verse. Les versets qui travaillent ma vie. Verse that make up my les life. Les versets qui me mettent en mouvement. Verse that motivate me. Et je répète ces versets. And I repeat those verses. Par exemple. For example. Si tu es prise avec un combat spirituel. If you have a spiritual fighting. Si le diable te fatigue. If the devil is worrying you. Tu mets les versets. You put verse. Tel que le Fils de Dieu. Has a son of God. Est apparu afin de détruire les œuvres du diable. Appeared to destroy all works of the devil. Des versets aussi comme. Verse je like, vous ai donné le pouvoir. I give you the power. De marcher sur les serpents, to les walk scorpions. Upon et snake, sur toute la puissance the scorpion de l'ennemi. And all the power of the enemies. Si tu as des difficultés économiques. If you have economic difficulties. Tu dois citer des versets. You must say verse. De la prospérité. Of prosperity. Mon Dieu. My God. Pourvoira. Will provide. À tous mes besoins. To all my needs. Selon sa gloire. According to his glory. Et sa magnificence and his en Jésus-Christ. In Jesus. La Bible contient. The Bible contains. 33 000 paroles. 30,000 words. De grandes bénédictions. Of big blessings. Au moins 33 000. At least 30,000. Quelles sont les paroles qui te mettent en mouvement? What are the words that makes you il move? Il est écrit dans la Bible. It has been written in the Bible. 365 fois. 365 times. Ne crains pas. Don't fear. C'est-à-dire chaque jour. Each day. Le Seigneur te dit. God tells you. Ne crains pas. Don't fear. Alors quand tu connais la parole de Dieu. When you know the word of God. Tu es assis sur un roc. You sat on a rock. Il peut avoir le tremblement de terre. It could happen, a shake of the earth. Mais ta maison est bâtie. But your home is built. C'est-à-dire ta foi est bâtie. Your faith is built. Sur du roc. On the rock. Tu auras toujours la victoire. You always success. Que Dieu te bénisse. May amen. God bless us. Amen.